Branwen dwi cynorthwyydd llenyddol Sherman Cymru. Does dim rheolaf fynd ati sgwennu drama, mae pob awdur a'i gwaith yn wahanol ac yn unigryw. Hyn, mae'r awdur Alan Harris wedi mynd ati i greu chydig o ganllawiau a chydig o ymarferion i helpu i'ch ysbrydoli chi wrth fynd ati i sgwennu. Maen nhw ar gael i lawrlwytho yn fan hyn. Pob lwc! Cymeriad. Mae'n bwysig adnabod eich cymeriadau yn fanwl cyn dechrau sgwennu. Dyla'r cymeriadau fod yn nodweddiadol. Beth mae bob cymeriad ei angen? Beth sy'n ei rhwystro? Sut mae ei taith yn ei newid? Deialog. Mi ddyla'r ddeialog symud y stori yn ei flaen. Gwrandwch at sut mae pobl yn siarad go iawn. Stori. Lle mae'r ddrama yn y stori ddech chi'n ei ddeud? Lleoliad. Bydd lleoliad y ddrama yn ddylanwad mawr ar y ddrama. Cofiwch eich bod yn sgwennu ar gyfer y llwyfan sydd yn gyfrwng gweledol. Dowch yn gyfarwydd ar cyfrwng. Ewch i weld dramâu, darllenwch dramâu. Drafft arall? Cofiwch wrth ysgrifennu, rhaid ail ysgrifennu.